Fe. Medio wedyn am tre Ceiri, Garn, Ganol, gorffen off Garn môr ac yn ôl i lawr i fama. Dyna di'r plan enw, gael sy'n deud i. Newid o dyfynu ar lan y môr. A mae'r chwyd o bach yn stunning. Dwi wedi bod o'r blaen, so... Mae'n cool. Mae'r gradient yn y darn yma yn crazy. Siod y horizon i'r wel. Mae'n just mor start yma. Just dilyn y wel i fyny top y mynydd yna. Ond mae'n mor steep. Hard going. Dwi'n gwisgo hoca speed goats ydi. First run yn hyn. Dwi wedi blachu am yn o'r blaen. Mae'n rhaid da, rhaid gripin dod i fyny fama. Rhaid apus. O, mae'n just yn crazy o. Lladd coes chdi. Hard going though. Ouch. Mae pace fi yn serious o slow. Ond mae'n mor cerdd yma, mae'n ofnadwy. Mae'n really steep. Gyrru fair way to go. Mae'r gradient yn ofnadwy, mae'n elevation gen reit sydyn. Dwi'n 574 gen Goch dwi'n meddwl. Dwi'n saff iawn, heb sbio. Ond mae'n just yn crazy. Mae'r ail yma mor blaen. Dallu. Dwi'n making gymaint. Job gwyllt yn mynd. Mae'n rhaid sgithu gyda Ceiri yma. Speed cross yn ei da. Clista fi'n dechrau mynd y bob dim. Coes fi dal yn drwm ar ôl run. Dyn o'r blaen. Calves fi'n yn enwedig. Oh my gosh, finally dyn neud i'r top. Garn, Goch. Dros ben wel. And I'll be there. Oh crap. Wow. That was it. This is stunning. A mama, mae'n siŵr fod newch chi'n gofio o'r gwynt. Ti oed môr. O, gwan o. Ti oed Pen Llyn. Stunning da. Wow. That's good. Gyrn dydi fan.
Yeah, high five. High five. Number 1, number 2, number 3.